Вӑхӑчӗ ырӑ пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать, эппин иртнӗ кунсене пӗтӗмлетмелли вӑхӑт ҫитрӗ. Ӗмӗр иртет, кун юлать, тет чӑваш. Этем кун-ҫулӗ чӑнах та 100 ҫул пурӑнсассӑн та вӑхӑт авӑрӗнче пӗр самант пек кӑна. Ҫак саманта епле ирттересси, ӑна мӗне, кама халалласси кашни ҫынран хӑйӗнчен килет. Тен, хӑйӗнчен кӑна та мар пуль. Ҫӳлте ҫырнинчен иртеймӗн текен каларӑш та пур халӑхра. Тата этем тӗнчере пӗччен пурӑнмасть-ҫке. Таврари ҫынсем те витӗм кӳреҫҫӗ унӑн шӑпине. Михаил Игнатьев пурнӑҫӗнчи чи яваплӑ тапхӑр иртнӗ 9 ҫул. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн лавӗ ҫӑмӑл тесе кам калайӗ? Ӑна кӳлӗниччен те, паллах, вӑл пӗлнӗ ҫакна. Вӑхӑтне, вӑй-халне, сывлӑхне хӗрхенмесӗр малалла туртма тӑрӑшрӗ. Мӗнле кӑткӑс ыйтусем пулаҫҫӗ, эпир яланах хатӗр ӗҫлӗ тӗлпулусенче тӗл пулса халӑх умӗнче уҫҫӑмӑнах кайран каласа парса ӑнлантармашкӑн. Халӑха канӑҫ паман ыйтусене уҫӑмлатма Михаил Игнатьев ялсемпе хуласене час-час кайса ҫӳретчӗ. Пирӗн телерадиоэфирта ҫынсемпе тӳрремӗн калаҫатчӗ. Тепӗр чухне, тен, унӑн тӳртен сӑмахӗ пурне те килӗшмен те пуль. Ачаран ҫӗр ҫинче ӗҫлесе пиҫӗхнӗскер урӑхла пулма та пултарайман ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхне ҫитиччен Михаил Игнатьев ертӳлӗхӗн кашни пусмине пусса курнӑ. Ялти бригадир, колхоз ертӳҫи, район пуҫлӑхӗ, министр. Ахӑртнех ҫакӑ пулӑшатчӗ те ӑна ҫынсен нушине, савӑнӑҫне пӗлме-туйма. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗнче ӗҫленӗ тапхӑрта ырӑ улшӑнусем чылай пулчӗҫ. Промышленноҫра, ял хуҫалӑхӗнче, халӑх пурнӑҫӗнче. Кун пирки уйрӑммӑн каласан вӗҫӗ-хӗррисӗр шутласа кайма пулать. Ялсенчи сиплев пункчӗсем, ҫӗнӗ йышши вӗренӳ ҫурчӗсем, шкулсемпе ача сачӗсем, культура вучахӗсене чӗртме пуҫлани, вуншар ҫул кӗтнӗ халӑхсен туслӑх ҫурчӗ, чӑваш тӗррин музейӗ тата ытти те, тата ытти те. Наци телерадиокомпанийӗ те ҫак тапхӑрта ура ҫине тӑчӗ. Кӑҫалхи кӑрлачӑн 29-мӗшӗччен ертсе пычӗ вӑл Чӑваш Ене. 9 ҫул ытла. 100 ҫула ҫитсе пыракан республикӑшӑн ку самай пысӑк пӗлтерӗшлӗ тапхӑр. Уйӑх каялла Михаил Игнатьев Питӗрти пульницӑна лекнӗ. Кӗҫнерникун каҫхине йывӑр чир пӗр шелсӗр татрӗ унӑн малашне. Чӑваш Ен Михаил Васильевич Игнатьевпа вырсарникун ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче сывпуллашӗ. Шупашкарта вӑл тӑрӑшнипе ҫӗкленнӗ пӑр керменӗнче. Кӑшӑллӑ вирус ҫӗнӗ ӗмӗрти чи хӑрушӑ пулӑмсенчен пӗри. Никама та шеллемест ун амакӗ. Пуҫлӑха та, ахаль ҫынна та, ваттине те, вӗттине те. Иртсе пыракан эрнере Чӑваш Енре чирлекенсен шучӗ кӑштах чакрӗ. Талӑксерен вӑтамран 70 ҫыннӑн вирус пуррине тупса палӑртрӗҫ. Пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑва Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлама йӗркеленӗ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Унтан Татьяна Раевская корреспондент хыпарлать. Чӑваш Ен кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли пӗрремӗш тапхӑра кӗме хатӗр. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев оперативлӑ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Инфекци сарӑлнин коэффициенчӗ паянхи кун тӗлне ноль тулли те тӑхӑр вун ҫиччӗпе танлашать. Ку кӑтарту пӗрререн иртмелле мар. Пушӑ койкӑсен фончӗ утмӑл тӑваттӑ тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш процент. Тест тӑвассипе те пирӗн республика Раҫҫейри малтисен йышӗнче. Кунсерен Чӑваш Енри лабораторисенче 1000 ытла ҫын анализне тишкереҫҫӗ. Лабораторисен йышӗ ӳснӗрен анализ кӑтартӑвӗсене пӗр кунтах пӗлтереҫҫӗ. Мӗне пӗлтерет-ха пӗрремӗш тапхӑра кӗни? Малашне 400 тӑваткал метртан пӗчӗкрех лавккасем, ҫуллахи террасӑллӑ апатлану вырӑнӗсем ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Парксем уҫӑлаҫҫӗ, анчах та унти карусельсемпе ача-пӑча лапамӗсем хальлӗхе хупӑ пулмалла. Енчен те чирлекенсем сывалнисенчен ытларах пулмасан тепӗр сакӑр-тӑхӑр кунтан стадионсемпе футбол уйӗсем те ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Ытти чарусене те пӑрахӑҫлама май килӗ. Лагерьсем малтанлӑха пӗлтернӗ тӑрӑх утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫлеме тытӑнмалла, анчах та кун пирки ҫирӗппӗн хальлӗхе калама иртерех-ха. Яваплисем тепӗр хутчен тӗрӗслевсем ирттерсен ҫитес эрнере ку паллӑ пулӗ. Олег Николаев сывалакансем чирлисенчен ытларах пулин те хӑрушлӑх сирӗлмен-ха, ҫавӑнпа та пурин те сыхӑ пулмалла терӗ. Малашне те хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалла, пӗр-пӗрин хушшинчи дистанцие тытмалла, маска, перчетке тӑхӑнма манмалла мар. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Сывлӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫавӑнпа та халӑх йышлӑ ҫӳрекен лапамсенче, лавккасемпе транспортра паянхи кун та хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курмалла. Ку ҫирӗплетнӗ йӗрке. Анчах унран пӑрӑнакансем те пур. Вӗсене мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмаллине кунсеренех массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче, суту-илӳ ҫурчӗсемпе халӑх транспортӗнче те аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Апла пулин те чылайӑшӗ вирус лӑпланса пырать-ха тесе халӑх йышлӑ пӑхӑнакан вырӑнсене те хӳтӗлев хатӗрӗсӗр тухать. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑни сӑмсапа ҫӑвара хуплакан питлӗхе хывма хистет пулӗ. Анчах та сивӗре те, ӑшӑра та хамӑра сыхламаллине асра тытмалла. Маскӑна эпӗ килтен тухсассӑнах алӑкран тухап, подъездран тӑхӑнса тухатӑп. Магазина кайнӑ чухне, аптекӑна килнӗ чухне каждый ик сехетрен, ик сехет ҫӳретӗп, киле пырсан сразу стирать тӑватӑп, ҫуса ҫакатӑп. Виҫӗ маска вӗсем ман улӑштармашкӑн. Кӑшӑллӑ вирус чирне сарӑлма чарас тӗллевпех Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсем ӗҫлемеҫҫӗ-ха. Атӑл хӗрринчи шыва кӗмелли вырӑнсем те хальлӗхе хупӑ. Сыхлӑх йӗркисене мӗнлерех пӑхӑннине мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хулари халӑх транспортӗнчи чарӑну вырӑнӗсенчи лару-тӑрӑва кунсеренех 5 хурал ушкӑнӗ тимлет. Дежурствӑра чаратпӑр маскӑсене, чтобы тӗрӗслеме. Вӗсем пирӗн мӗнле лараҫҫӗ унта, миҫе ҫын лараҫҫӗ салонра, уйрӑм лараҫҫӗ, кучкалатса тӑваҫҫӗ. В основном пирӗн пӗтӗм водитель маскӑпа ҫӳреҫҫӗ. И пассажирсене вӗсем маска лартмаҫҫӗ. Шупашкартан Сӗнтӗрвӑрри еннелле каякан ҫул ҫинчи тӗрӗслевҫӗсем йӗркене пӑсакансене те тӗл пулмарӗҫ пулин те кашни водителех асӑрхануллӑ пулмалли ҫинчен аса илтерчӗҫ. Мобильлӗ ушкӑнсем суту-илӳ вырӑнӗсене те сӑнасах тӑраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне республика ертӳҫин Олег Николаевӑн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн промышленноҫ таварӗсем сутакан лавккасен ӗҫлеме юрамасть. Вӑл шута пӗрремӗш хатӗрпе тивӗҫтерекен лавккасем, аптекӑсемпе ветеринари клиникисем, кӗсье телефонӗпе ҫыхӑну хатӗрӗсен суту-илӳ вырӑнӗсем кӗмеҫҫӗ. Все магазины промышленного назначения должны быть закрыты. У вас товар промышленного назначения. На каком основании вы сегодня работаете? Кун пек тӗслӗх самай тӗл пулнине пӗлтереҫҫӗ мобильлӗ ушкӑнри тӗрӗслевҫӗсем. Анчах чылай чухне сутуҫӑсемпе предприяти ертӳҫисем халӑха кирлӗ хатӗрсемпе пӗрле ытти тавар та сутма хӑтланаҫҫӗ. Паллах, ку йӗркене пӑсни пулать. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешмелли тапхӑр пуҫланнӑранпа Шупашкарта йӗркене пӑснӑшӑн 427 хутчен асӑрхаттарнӑ, 400 протокол ҫырса явап тыттарнӑ. Оперативлӑ штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ вара ку эрнере Канаш хулинче пулчӗ. Муниципалитетра кӑшӑллӑ вируспа мӗнле кӗрешнине тӗрӗслерӗ. Ытти нумай хулапа районсенчи пекех лару-тӑру кунта та кӑштах лайӑхланнӑ. Ӗҫ-пуҫ малашне те ҫаплах пулсан ҫывӑх кунсенче Чӑваш Енре чир-чӗрпе ҫыхӑннӑ ҫирӗп йӗркен пӗрремӗш тапхӑрне сирес шанӑҫ пур. Канашран Алексей Зотиков корреспондент хыпарлать. Хулара 134 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Иртнӗ талӑкра пӗр ҫын ҫак амака ҫаклатнӑ. Районпа илес пулсан 118 ҫемьере кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем пур. Вӗсемпе 236 ҫын хутшӑннӑ. 70-шӗ ачасем. Роспотребнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, чирлисен шучӗ ӳсни Ҫимӗк уявӗпе ҫыхӑннӑ. Масарсене кӗртмен пулин те районта пурӑнакансем патне ытти хуласенчен тӑванӗсемпе пӗлӗшӗсем ҫав-ҫавах килнӗ. Пирӗн специалистсем чирлисене, вӗсемпе контактлӑ пулнисене постановленисем параҫҫӗ. Ҫав постановленисене вара хулари комисси пирӗн специалистсемпе пӗрле тӗрӗслет. Хулара 7 мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнманшӑн вӗсем 850 протокол ҫырнӑ. 650-шне суд пӑхса та тухнӑ. Хулари прокуратура ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, йӗркене сӗмсӗр пӑснӑшӑн пӗр усламҫӑна явап тыттарма ҫӑхав ҫырнӑ. Унӑн суту-илӳ ӗҫне те чарма палӑртаҫҫӗ. Ҫапах та пӗтӗмӗшле илсен Канашра лару-тӑру ытти районсемпе хуласемпе танлаштарсан аванрах. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсене, чарӑну вырӑнӗсене дезинфекцилессине кунта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чир сарӑлас хӑвӑртлӑх та хулара, республикӑра чи пӗчӗккисенчен пӗри. Пандеми алхаснӑ вӑхӑтра ытти чирсемпе хавшакланнӑ ҫынсене те пулӑшу памаллине манмалла мар. Эпир паянхи кун ытти чирсемпеле кам чирленӗ ҫавсене пулӑшатпӑр. Паянхи кун пирӗн чӗрепе, нервы чирӗпе чирлекенсене, травма чирӗсемпеле пирӗн патне килекенсене, хирурги чирӗсемпе килекенсене эпир пулӑшу паратпӑр. Пирӗн патне 9 район ҫыннисем пулӑшу илме килеҫҫӗ. Медицина центрӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене сиплемеҫҫӗ. Вӗсене пурне те Шупашкара ӑсатаҫҫӗ. Ҫапах та кунта 9 вырӑн хатӗрленӗ. Пӗрремӗш тапхӑра куҫма пултарни кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсен тивӗҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗнче тивӗҫлӗ шайра вӑй хурса ҫӗршер ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ. Ҫакна правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева тата сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов медицина ӗҫченӗсене професси уявӗпе саламланӑ май палӑртрӗҫ. Паллах, пӗрремӗш тапхӑра куҫни хӳтӗлев хатӗрӗсене хывмаллине, пӗр-пӗринпе ҫывӑх тӑмаллине, дезинфекци тума пӑрахмаллине пӗлтермест. Ҫирӗп йӗркесене малалла та пӑхӑнсах тӑмалла. Тухтӑрсем кашнин сывлӑхӗшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Паян вӗсене калама ҫук йывӑр килет. Ыттисене сипленӗ май хӑйсем те хӑрушлӑха кӗрсе ӳкме пултараҫҫӗ. Вӗсенчен кашни тав сӑмахне мухтава тивӗҫлӗ. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче 27 пин ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен 5 пинӗшӗ тухтӑрсем. Эпир те вӗсене пуҫ таятпӑр. Ҫак вырсарникун медицина ӗҫченӗсен професси кунӗ. Наци телекуравӗ шурхалатлисене уявпа саламлать. Эрнекунхи эфирӑн пысӑк пайне вара эпир шӑпах вӗсене халалларӑмӑр. Телекӗпер урлӑ тухтӑрсене республика ертӳлӗхӗ те саламларӗ. Уҫӑ калаҫу вӑхӑтӗнче уяв пирки кӑна мар, ҫивӗч ыйтусем тавра та пулчӗ сӑмах. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнчи лару-тӑрӑва пӗрле сӳтсе яврӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Вырсарникун, ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче, Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе медицина ӗҫченӗсене халалланӑ уява тепӗр хут курма май пулӗ. Тӗнчипе коронавирус алхасать пулин те ытти чир-чӗр пирки те манмалла мар паллах. Тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗпе кашнинех тивӗҫтермелле. Ҫак тӗллевпех республикӑра ҫӗнӗ больницӑсем ҫӗклеҫҫӗ, хӑшне-пӗрне вара тӗпрен юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Тӗп хуламӑрӑн Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнчи сыватмӑшра та халӗ хӑтлӑ та ҫутӑ. Ҫакна манӑн ӗҫтешсем вырӑна ҫитсе хӑйсен куҫӗпе курса килчӗҫ. Сӑмах Маргарита Мельникова корреспондента. Шупашкарти пӗрремӗш поликлиникӑна 1967-мӗш ҫултах хӑпартнӑ. Халӗ кунта тӗплӗ юсав ирттернӗ хыҫҫӑн пулӑшу илме те, тухтӑрсене ӗҫлеме те меллӗрех пулӗ. Ӗҫсене Сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле 28 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак поликлиникӑри юсав ӗҫӗсене, паллах, пысӑк шайра тунӑ тесе калас пулать. Мӗншӗн тесен шала кӗрсессӗнех куран ӗнтӗ кунта ҫутӑ, илемлӗ, тӗрлӗ енлӗ указательсем те вот ҫынсене пулӑшса пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне калас пулать, ҫак поликлиникӑна реконструкци ӗҫӗсене йӗркеленӗ чухне вот пӑхса хунӑ ӗнтӗ бережливая поликлиника майӗпе йӗркелессине. Пӗрремӗш пулӑшу кӳрекен специалистсен пӳлӗмӗсем халӗ пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ. Травматолог патне те, рентген пӳлӗмне те халӗ пӗр хутрах кӗрсе тухма пулать. Кунтах процедура пӳлӗмӗсем те вырнаҫнӑ. Ҫакӑ чирлекенсемшӗн, пулӑшу илме килекенсемшӗн питӗ меллӗ. Питӗ лайӑх пире кунта ҫӳреме. Питӗ удобно, лайӑх. Пӗтӗмпе кунта халӗ прямо питӗ илемлӗ, питӗ лайӑх. Уҫӑмлӑ, питӗ хитре лайӑх. Унта ЭКГ вот снимать тутарма килтӗм эпӗ. Сыватмӑшӑн иккӗмӗш хутӗнче диагностика, УЗИ, специалистсен пӳлӗмӗсем вырнаҫнӑ. Малтан вара вӗсем урӑх корпусра пулнӑ. Пӳлӗмсенче халӗ хӑтлӑ. Сӗтел-пукана тӗпрен улӑштарма та республика бюджетӗнчен 2 миллион ҫурӑ ытла нухрат уйӑрнӑ. Унта пире ӗҫлеме питӗ лайӑх, эпир питӗ кӑмӑллӑ, пур кабинетра та питӗ ҫутӑ, илемлӗ, ҫӗнӗ аппаратсем пур. Пациентсене яланах кӗтсе илесшӗн эпир ырӑ кӑмӑлпа, тулли кӑмӑлпа. Сыватмӑшӑн сӑн-сӑпачӗ ҫеҫ мар, ӗҫ йӗрки те тӗпрен улшӑнӗ, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Вӗсен пулӑшӑвӗпе 50 пин ытла ҫын усӑ курӗ. Ҫапах та мӗнлерех чаплӑ ҫуртсем тусан та сиплев еплерех пуласси тухтӑрсенчен нумай килет. Сывлӑх хуралӗнче тӑракан кашни ҫын хисепе тивӗҫтерӗмӗр. Медицина ӗҫченӗсен кунӗ умӗн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсенчен пӗринпе Шупашкарти тӗп сыватмӑшӑн пӗрремӗш уйрӑмӗн тухтӑрӗпе Евгений Андреевпа тӗл пулса паллашрӗ. Картлашка хыҫҫӑн картлашка хыҫа хӑварса шур халатлӑ тухтӑр чирлекен патне васкать. Людмила Воронковӑна юн пусӑмӗ ӳсни канӑҫсӑрлантарать. Ҫанталӑк улшӑннӑ вӑхӑтра вӑл час-час участокри врачран пулӑшу кӗтет. С утра 145 на 70 было. Угу. Дневник давления ведете, да ведь? Ну да. Сегодня лекарства с утра вы принимали? С утра, да. Шупашкар хулинче ҫуралнӑ. Мӗн пӗчӗкренех ҫынсене пулӑшма ӗмӗтленнӗ Евгений Андреев чирлисене поликлиникӑра йышӑнма пуҫличчен е хыҫҫӑн кашни кун сыватмӑша пырайманнисем патне киле ҫӳрет. Ӳт температури хӑпарса кайнӑ, юн пусӑмӗ улшӑннӑ. Кунсерен 10-18 хутчен тӗрлӗ адреспа пулӑшу пама васкать вӑл. Тухтӑр ҫамрӑк пулсан та питӗ аван, питӗ лӑпкӑ ҫын вӑл. Ҫынна лайӑх итлесе итлеме пултарать, совет пама пултарать. Тепӗр чухне вӗт лекарство мар, ырӑ сӑмах ҫынна пулӑшать. Хӑйӗн участокӗнче пурӑнакансемпе, унран пӗр хутчен те пулин пулӑшу ыйтма килнисемпе урамра курсан та калаҫмасӑр, сывлӑх пирки ыйтса пӗлмесӗр каймасть-мӗн тухтӑр. Эпир ҫакӑнта, ҫак ҫуртра 8 ҫул пурӑнатпӑр. Ҫав вӑхӑтра темиҫе участковӑй терапевт та улшӑнчӗ. Пӗррехинче урамра тӗл пултӑмӑр та ман мӑшӑр ҫинчен ыйтрӗ. Сирӗн мӑшӑр халь мӗнле? Чиперех-и, лайӑхах-и? Эп калап, лайӑхах-ха, чиперех, йӗркелех пурӑнатпӑр. Унтан калас, эп ӑна та асӑрхарӑм, внучкӑпа гулять тӑватчӗ-ха, питӗ лайӑх япала ку терӗ вара. Эпир вара тӗлӗнсех карӑмӑр. Врач ыйтса интересленнӗшӗн урамра та. Анализ та сдавать тӑватпӑр, приема та ҫӳретпӗр, эпир шутсӑр кӑмӑллӑ ку врачпа. Кашни кунах поликлиникӑра та халӑха йышӑнать Евгений Андреев. Вӑл пӑхса тӑракан участокра 2000 ытла ҫын пурӑнать. Хӗлле, халӗ вара ҫулла та кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта тухтӑртан пулӑшу ыйтакансем нумай. Евгений Владимирович пирӗн пата аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн тӳрех килчӗ. Кунта вӑл икӗ ҫула яхӑн ҫеҫ ӗҫлет-ха. Апла пулин те вӑл хӑйне пур енчен те лайӑххипе кӑтартрӗ. Евгений Владимирович тӗлӗшпе пациентсенчен эпӗ пӗрре те япӑххине илтмен. Унӑн участокӗнче нумай ҫын, питӗ нумай ҫын пулсан та вӑл приема килнисене яланах йышӑнма тӑрӑшать. Мана ертӳҫӗ пулнӑ май мӗн килӗшет-ха? Евгений Владимирович пӗлмен япалана уҫӑмлатмасӑр, тӗпчесе пӗлмесӗр кабинетран тухса каймасть. Ӗҫе вӗҫне ҫитерни ҫакӑ тухтӑршӑн чи пӗлтерӗшли тесе шутлатӑп. Медицинӑра эпӗ 27 ҫул ӗҫлетӗп. Евгений Владимирович манӑн пӗрремӗш тухтӑр мар, виҫҫӗмӗш тухтӑр. Евгений Владимирович питӗ лайӑх тухтӑр, пациентсем юратаҫҫӗ. Пациентсемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлет. Пӗр чӗлхе тупни пациентсене сывалма пулӑшать. Вӗсем кӑмӑллӑ тухса каяҫҫӗ. Евгений Андреев кардиолог е пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗ пулас ӗмӗтпе пурӑнать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ӗҫленӗ вӑхӑтрах вӗренме те тӑрӑшать. Неврологи, хирурги, терапи. Участокра чирлисене йышӑннӑ чухне медицинӑн ҫак енӗсемпе тӗплӗнрех паллашма пулнине калать ҫамрӑк тухтӑр. Чи пахи вара – сывлӑхӗ хавшанисем тав туни. Ҫакӑ вара ывӑннине те ирттерсе ярать, тет Евгений Андреев. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Коронавирус чирӗ регионти лару-тӑрӑва экономикӑна та пысӑк витӗм кӳрет. Патшалӑх тӗрев, хушма пулӑшу парать паллах. Ҫапах та ӑна ҫеҫ шанма ҫук. Республикӑри лару-тӑрӑва ырӑ енне улӑштарас тесен чылай ӗҫ пурнӑҫлама тивӗ. Услам тытӑмӗнчи йывӑрлӑхсене Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленность палатинче сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗршывӑн ытти тӑрӑхӗсен хушшинче ҫухалса каяс мар тесен республикӑн хӑйӗн аталану ҫулне тупмалла. Экономика тӑнӑҫлӑхне тытса тӑрас енӗпе промышленность предприятийӗсен ертӳҫисен сӗнӗвӗсене социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программине кӗртнӗ. Халӑхсен хушшинче регионсен аталанӑвӗн центрӗн тӗп директорӗ Игорь Меламед пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе вӗсенчен 40 ытла сӗнӳ илнӗ. Кунта чикӗ леш енчен кӳрекен таварсене хамӑрнипе ылмаштарасси те, экспорт калӑпӑшне ӳстересси те кӗрет. Ку енӗпе промышленность аталанӑвӗн фондне йӗркелеме палӑртнӑ. Шӑпах вӑл республикӑра калӑплакан тавара ытти ҫӗре сутас енӗпе ӗҫлӗ те. Унӑн тӗп тӗллевӗ экономика ӳсӗмне вӑйлатса халӑх пурнӑҫӗн шайне ӳстересси пулӗ. Пӗтӗмпе вара регионӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программине 93 проект кӗнӗ. Ҫула пур ҫула та юсаса йӗркене кӗртме ӗлкӗрмелле, анчах юсав ҫулҫӳреве чарса лартма тивӗҫлӗ мар. Ӑҫти ҫулсене ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ тата ҫакна хӑвӑрт та кӑлтӑксемсӗр мӗнле тумалла-ха? Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Республикӑра транспорт чупакан 12 пин ытла ҫухрӑм ҫул, вӗсенчен 4 пинӗ паха ҫулсен шутӗнче. Регион шайӗнчи ҫулсем куҫ умӗнче пулсан ялсене ҫыхӑнтараканнисемпе ытларах чухне унта пурӑнакансем усӑ кураҫҫӗ. Шӑпах вӗсем чылай чухне юсав кӗтеҫҫӗ. Вӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ ларура транспорт министрӗ Владимир Осипов. Ҫавӑн пекех республикӑра 109 кӗпертен 67-шне юсама вӑхӑт. Министр палӑртнӑ тӑрӑх, каҫӑсене ҫӗнетме кӗперсем тата кӗпер патӗнчи ҫулсем федераци проекчӗ пулӑшӗ. Вӑл ҫитес ҫул ӗҫлесе кайӗ. Унта кӗме халех кирлӗ хутсем хатӗрлеме пуҫламалла. Ҫавӑн пекех паха тата хӑрушсӑр ҫулсем, ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантарассин наци тата федераци проекчӗсем те вырӑнти ҫулсене йӗркене кӗртме май параҫҫӗ. Вӗсем 2024-мӗш ҫулчченех ӗҫлеҫҫӗ. Такӑр та яка ҫулсем синкерлӗ лару-тӑрусене те чакарма май параҫҫӗ. Паян Етӗрне хулипе юнашар иртекен ҫула юсаса ҫӗнетесси тӗп вырӑнта. Йывӑр тиевлӗ транспорт хула витӗр тухни ҫул-йӗр сийне чылай аркатать, палӑртрӗ ларура транспорт министрӗ Владимир Осипов. Ҫавӑн пекех ҫитес вӑхӑтри калӑпӑшлӑ та пӗлтерӗшлӗ проект Шупашкар хулинче виҫҫӗмӗш ҫурма ҫавра ҫула сарасси. Ӗҫсен калӑпӑшне пурнӑҫа кӗртме 21 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ кирлӗ пулӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта транспорт тытӑмӗ те шар куракансенчен йышӗнче. Килте лармалли тапхӑра пула ҫӳрекенсен йышӗ сахалланнипе тупӑш чылай чакнӑ. Ҫавна май ӗҫ укҫи тӳлессипе те йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Предприятисем патшалӑх кӳрекен пулӑшупа усӑ кураҫҫӗ, анчах та ҫак тӗрев пӗтӗм тӑкака саплаштарма май памасть. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекен йыш ватӑлса пыни, пысӑк лавккасем пӗчӗк предприятисемпе ӗҫлеменни, ял хуҫалӑх продукцине республикӑра тирпейлеменни. Ҫак тата ытти йывӑрлӑха мӗнле ҫӗнтермелле-ха? Ҫивӗч ыйтусен хуравне республика аталанӑвӗн стратегийӗнче палӑртрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Ҫак кунсенче Чӑваш Республикин социаллӑ тытӑмӗпе экономикин 2024 ҫулчченхи аталанӑвӗн стратегине йышӑнмалла. Халӗ ӑна республикӑра пурӑнакансемпе сӳтсе явнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов программӑн агропромышленноҫ тытӑмне пырса тивекен пайӗпе фермерсене тата предприяти ертӳҫисене паллаштарчӗ. Малашлӑха палӑртас тесен чи малтанах паянхи кӑтартусене тишкермелле. Коронавирус чирӗ сарӑлнӑ тапхӑрта та ял хуҫалӑх предприятийӗсем ӗҫленӗ. Вӗсене ку лару-тӑру ниепле те пырса тивмелле мар пек. Анчах шӑпах кризис тапхӑрӗнче чи ҫивӗч ыйтусем ҫиеле тухаҫҫӗ. Калӑпӑр, выльӑх тытакансем хушма апат вӑхӑтра илейменнипе шар курнӑ. Ӑна ытларах ют ҫӗршывран тата регионсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак тапхӑрта ҫынсем таварсен ытларах пайне интернет урлӑ туяннӑ. Ҫак юхӑм малашне те сыхланса юлӗ. Эппин, ку тытӑма аталантармалла. Калӑпӑр, интернетра пӗрлехи суту-илӳ лапамӗ йӗркелени вырӑнлӑ пулӗ. Республика аталанӑвӗн стратегине ҫырнӑ регионсен аталанӑвӗн центрӗн ертӳҫи Игорь Меламед палӑртнӑ тӑрӑх, ял хуҫалӑхӗнчи коллективсем ватӑлнине ҫеҫ мар, пӗтӗмӗшле ял халӑхӗ ватӑлса пынине, ҫамрӑксем ялсенче юлманнине шута илмелле. Ку енӗпе ведомствӑсен хушшинчи программа кирлӗ. Анчах ун шӑнӑрне тӳре-шаран мар, ҫамрӑксен хӑйсен палӑртмалла. Ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисен шучӗпе ҫӗнӗ технологисем аталанни, мӑнаҫлӑ техника килни те ҫамрӑксене илӗртме тивӗҫ. Шӑпах ҫынсем кирек мӗнле предприятин тӗп шӑнӑрӗ. Паяна илсен эпир хума тытӑнтӑмӑр сенаж, утӑ хуратпӑр. И ҫак ӗҫсене эрне хушшинче пӗтӗм ӗҫе пӗтермелле. Ҫавӑнпа та ӗҫ тытӑнать пулать. Пилӗкре уйра ӗҫлеме тытӑнаҫ, каҫхи саккӑрсем пӗтӗм агрегатсем, пӗтӗм механизаторсем ӗҫлесе пырӗҫ. Ҫак пӗтӗм показатель веҫ ҫавӑнта ӗҫлекен халӑхсем мӗнле ӗҫлесе пынинчен нумай килет. Ял хуҫалӑхне наука шайӗнче аталантармаллине, ӑнӑҫлӑ ҫӗнӗ тӗслӗхсене сармаллине те каларӗҫ. Темиҫе ҫул каялла ҫеҫ-ха эмбрион центрӗ хута кайнине чылайӑшӗ йӑпану пек йышӑнчӗ. Паян вара вӑл ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыни курӑнать. Халӗ сахал тупӑшлӑ ӗнесем те пысӑк сӑвӑмлӑ ӑру параҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтри тӗллев – хушма хуҫалӑхсенчи ӗнесене пурне те искусственнӑй майпа пӗтӗлентересси. Ку чир-чӗрсене чакарма, пӗр ӗнерен пысӑк тухӑҫлӑ темиҫе пӑру илме май парать. Кооперативсем йӗркелени вара вӗсене хӑйсен таварне вырнаҫтарма та, патшалӑх программисене хутшӑнса пулӑшу илме те май парӗччӗ. Нумай ҫул калаҫтаракан ыйту – ял хуҫалӑх таварне тирпейлесси. Паян сӗтӗн 60 ытла процентне республика тулашне илсе тухаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тирпейлекен заводсем ҫурма вӑйпа ӗҫлеҫҫӗ. Пучинкери сӗт завочӗн пуҫлӑхӗн Александр Шувакинӑн шучӗпе районсенче сӗт йышӑнакан пунктсем тумалла. Ларура палӑртнӑ ыйтусене тата вӗсене татса памалли ҫул-йӗре пӗтӗмлетсе стратегие кӗртӗҫ. Пухура ҫавӑн пекех йӑлана кӗнӗ «Агро-ҫӗр» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗрпӳ беконӗ сысна комплексӗ ҫӗнтерӳҫӗ кубокне тивӗҫрӗ. Эпир халь сыснасенчен откормра самӑртнӑ вӑхӑтра килоран ытла привес илетпӗр кашни кун. Вот. Ҫавӑн пекех вӑтам ӗҫ укҫи те ӳссе пырать кашни ҫулах. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кашни ҫул эпир тӗш-тырӑ урожайностьне ӳстерме тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ вӑл показательсем пуррипе пирӗн прибыль ӳссе пырать, рентабельность ӳссе пырать кашни ҫулах. Паян ял хуҫалӑх тытӑмӗ валли уйрӑм наци проекчӗ ҫук. Анчах ҫӗршыв аталанӑвӗн ҫул-йӗрне палӑртакан 12 проектран пурте тенӗ пекех ял пурнӑҫне пырса тивеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем паракан майсемпе туллин усӑ курмалла, пӗтӗмлетрӗҫ ларура. Кӑҫал ҫураки ӗҫӗсене пуш уйӑхӗн 14-мӗшӗнчех пуҫӑннӑ. Иртнӗ вунӑ ҫула тишкерсен акапа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа чи ирри те пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ҫеҫ йӗркеленӗ иккен. Эппин, ҫураки тахҫанах вӗҫленмелле пек. Анчах ҫанталӑк улшӑнса тӑни ӗҫ хӑвӑртлӑхне чакарсах пычӗ. Ҫулсерен ака пӑттине хуҫалӑхсенче 15-25 кунранах ҫинӗ пулсан кӑҫал пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса пӗтериччен 75 кун та иртрӗ. Сӑлтавӗ – юр тата ҫумӑр час-час ҫуса тӑни. Халӗ ака вӗҫленнӗ ӗнтӗ, кӗркунне хуҫалӑхсенче тӑрӑшакансем 550 000 гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухса илмелле. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пур районта та плана тултарнӑ, 14-шӗнче вара ирттернӗ те. Ҫумӑр ҫуни ҫӗрулми лартма чӑрмантарать. Хальлӗхе 4800 ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑр вӑй илет. Ҫӗрулми лартмалли вӑхӑт иртсех пырать. Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ, Йӗпреҫ, Улатӑр районӗсенче плана тултарнӑ. Вӗсен лаптӑкӗсем те 100 гектартан ытлах мар. Элӗксемпе Сӗнтӗрвӑррисем пӑхса хӑварнин 20 ытла процентне ҫеҫ ӗҫе кӗртнӗ-ха. Тӑвай районӗнче вара тата та сахалрах. Хуҫалӑхсем выльӑх апачӗ хатӗрлеме пуҫӑнчӗҫ. 19 000 ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулнӑ. 15 районта 35 000 ытларах тонна сенаж янтӑланӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтарту 52 000 тоннӑпа танлашнӑ. Утӑ хатӗрлесси те районсенче кал-кал пулса пырать. Тахҫанах туса илекен тӗш-тырӑпа пахча-ҫимӗҫ кӑна мар, ҫӗнӗ культурӑсем те акаҫҫӗ халӗ Чӑваш Енре. Республикӑра кӑҫал 500 гектар ҫинче соя ҫитӗнет. Ку енӗпе вӑрнарсем, пӑрачкавсем, вӑрмарсем, ҫӗрпӳсем тата шӑмӑршӑсем хастар. Вӑрнар районӗнчи «Санар» хуҫалӑх иккӗмӗш ҫул сойӑпа ӗҫлет. Хамӑрта кӑларнӑ сортсем ҫукрах пирки кунта Беларуҫрен илсе килнӗ вӑрлӑх акаҫҫӗ. Вӑл шӑпах пирӗн тӑрӑхшӑн юрӑхлӑ иккен. Тулӑх пулса ҫитме пӗтӗм майсем пур. Кӑҫал хуҫалӑх 35 гектар лаптӑкра соя акма палӑртнӑ. Анчах час-часах ҫумӑр ҫуни тӗллеве пурнӑҫа кӗрттермен. Ҫапах та 5 гектар ҫинче сӑнавлӑ майпа та пулин ҫӗнӗ ҫимӗҫ туса пӑхасшӑн. Паян 5 тӗрлӗ опыт ӗнтӗ сояпа акса хӑварасшӑн. 5 вариант пулать ӗнтӗ вӑл. Унта тӗрлӗ препаратсем, кашни препаратне ӗнтӗ пӑхасшӑн, кашни препарачӗ мӗнле ӗҫленине. Вӑрлӑха сухаламан ҫӗр ҫинех акаҫҫӗ. Соя шӑтса тухиччен уйсене имҫамлаҫҫӗ, ҫум курӑкран тасатаҫҫӗ. Ҫапла вара калча кӑларма пӗтӗм майсем туса параҫҫӗ. Соя тупӑшлӑ культура шутланать. Ӑна туянас текен сахал мар паян. Хакӗ те хресчене тивӗҫтерет. Кӗркуннехи тухӑҫ аван пулсан хуҫалӑхра соя акмалли лаптӑка тата та ӳстересшӗн. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Республикин ҫӗнӗ пуҫлӑхне суйлӑпӑр. Ҫак куна Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем черетлӗ сессире палӑртрӗҫ. Сасӑлав епле иртесси суйлав комиссийӗнчен кӑна мар, тӗрлӗ шайри ертӳлӗх яваплӑха туйса ӗҫленинчен те нумай килет. Республика ертӳҫи Олег Николаев суйлав саккун йӗркипе уҫҫӑн иртмеллине пӗрре мар каларӗ. Тата пуҫлӑх пулма шут тытнӑ пур кандидата та вӑл пӗр-пӗр партире тӑнипе тӑманнине пӑхмасӑрах пӗрешкел майсем туса памалла. Яваплӑ лава кӳренес текенсен чӑн малтан район-хула шайӗнче суйлав али витӗр тухма тивӗ. Урӑхла ӑна муниципалитет фильтрӗ теҫҫӗ. Эппин, кандидатсен халӑхпа тӗл пулмалла, суйлавҫӑсене хӑйсен программипе паллаштармалла. Кунта вара вырӑнти ертӳлӗхре нумай килет. Муниципаллӑ пӗрлӗхӗсен ушкӑнӗ пирӗн организаци, вӑл 317 муниципаллӑ районсене, поселенисене пӗрлештерсе тӑрать, пурне те пӗр пӗрлештерсе тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр енчен ҫак майсемпе усӑ курса пирӗн ҫак ӗҫе хутшӑнмалла, эпир аякра нимле те тӑрса юлаймастпӑр. Ҫак питӗ кирлӗ ӗҫрен йӗркелесе пыма хамӑр ҫине илме хатӗр ҫак ӗҫе туса пыма. Вӑл эпир шутланӑ тӑрӑх район администрацисенче пирӗн актовый залсем пур, пирӗн условисем пур, презентаци ирттермелли майсем пур тата ытти те. Вот эпир шутлатпӑр, ҫавӑнта район администрацийӗнче пирӗн муниципаллӑ пӗрлӗхӗшӗн канашӗ ертсе пынипе пурте пӗрле пуҫтарӑнса хӑйсен программисене кӑтартма пултарӗҫ пуль тетпӗр тата вӗсем регистрацине тӑман пулсассӑн та вӗсене регистрацине хӑйсен программисене кӑтартма пултарӗҫ пуль тетпӗр. Ну, ҫавӑн пекех, паллах ӗнтӗ, кунта эпир хутшӑнтарасшӑн общественность, уйрӑммӑнах эпир старостӑсем пирки кӑсӑкланатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал пысӑк мероприятие эпир хутшӑнма хатӗр. Вырӑнти влаҫ халӑха чи ҫывӑххи шутланать. Ял-хулана хӑтлӑх кӗртмелле-и, ҫул таврашӗ сармалла-и е ытти кулленхи ӗҫсем тумалла-и, ҫынсем чӑн малтан вырӑнти ертӳлӗхрен пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Вӗсем вара суйлав тапхӑрӗнче те халӑха пулӑшма хатӗррине пӗлтереҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн гранчӗсен фончӗ общество организацийӗсем хушшинче ирттерекен конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрне пӗтӗмлетнӗ. 2400 ытла пӗрлешӳ пулӑшу укҫи илме тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри хастарсем те пур. Раҫҫей Президенчӗн гранчӗсен фончӗ общество организацийӗсем хушшинче ирттерекен конкурса ҫулсерен икӗ тапхӑрпа йӗркелет. Кӑҫал фонд 4,5 майлӑ проекта ырланӑ. Ку тупӑшӑва Чӑваш Енри пӗрлешӳсем те хастар хутшӑннине палӑртма кӑмӑллӑ. Кӑҫал ҫеҫ республикӑри 32 проекта пурнӑҫа кӗртме укҫа куҫарнӑ. Вӗсенчен 19-шӗ иккӗмӗш тапхӑрта. Пулӑшу нухратне илнисен йышӗнче ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсем нумай, палӑртнин ҫурри майлӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енӗн юн донорӗсем, Атӑлҫири студент отрячӗсен слечӗ, яланах хусканура тата ытти нумай проект пурнӑҫланмалла. Тупӑшу вӗҫленмен-ха. Конкурсӑн ятарлӑ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗ ҫӗртме уйӑхӗн 8-мӗшӗнче пӗлтерчӗ. Унта аслӑ ӑрурисене, сусӑрсене, кӑшӑллӑ вируспа чирлисене пулӑшакан тупӑшшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Заявкӑсене утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ ертӳҫӗрен чылай килет. Ӗҫ-пуҫа мӗнлерех йӗркеленинчен, ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма пултарнинчен, хӑш ҫулпа малалла ӑнтӑлнинчен. Чӑваш Енре ҫамрӑк ертӳҫӗсене ятарлӑ академире хатӗрлеҫҫӗ. Тӗрӗсрех каласан, Раҫҫейри халӑх хуҫалӑхӗпе патшалӑх службин академийӗн регионти филиалӗнче. Эрнекун унта хушма пӗлӳ илекенсем хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлерӗҫ. Чи паха футболка. Ҫапла ят панӑ хӑйӗн проектне Чӑваш патшалӑх аграри студенчӗ Андрей Кобылин. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – пӗрремӗш класа каякан шӑпӑрлансене кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтересси. Кунта чи малтанах сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшасси пирки сӑмах пырать. Республикӑра унашкаллисем 23 000 ҫемье. Хӑйсен таварне студентсем пасарта мар, тӗрлӗ мероприятире сутма палӑртаҫҫӗ. Илнӗ тупӑшпа портфельсем тата канцеляри хатӗрӗсем туянӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев проектӑн пӗлтерӗшӗ пысӑккине палӑртрӗ. Ҫакӑн пек пуҫарусенчен пӗлтерӗшлӗ проектсем, вӗсене хатӗрлекенсенчен вара хастар ертӳҫӗсем ҫуралнине палӑртрӗ. Республикӑра ҫамрӑк ертӳҫӗсене тупса палӑртас тӗллевпе тӗрлӗ конкурссем ирттернине каларӗ. Тепӗр 100-200 ҫултан ҫынсем паянхи пурнӑҫ чӑнлӑхне, йӑх-несӗл кун-ҫулне ӑҫтан пӗлме пултарӗҫ-ха? Паллах, истори хучӗсем тӑрӑх. Кӑсӑклӑ та пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене, хаклӑ документсемпе сӑнӳкерчӗксене ҫитес ӑрусем валли упракансем, архив ӗҫченӗсем, ӑсчахсем. Атӑлҫири архив учрежденийӗсен черетлӗ конференцийӗ Чӑваш Енре пулчӗ. Паянхи лару-тӑрӑва шута илсе ӗҫ-пуҫ онлайн мелӗпе йӗркелеме тиврӗ. Республикӑра документсене ятарлӑ енпе пухассине лайӑх йӗркелесе янӑ. Ҫав вӑхӑтрах хут ҫинчи документсем те пӗлтерӗшне ҫухатмаҫҫӗ. Архив ӗҫченӗсем паян ҫитес ӑру валли пуян тупра хӑварас тесе нумай ӗҫлеҫҫӗ, палӑртрӗ тӗлпулура Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫитес вӑхӑтра вара республикӑри патшалӑх архивӗн пуянлӑхне упрамалли хушма ҫурт та хӑпартма палӑртаҫҫӗ. Регионти архив учрежденийӗсен шутӗнче паянхи кун виҫӗ патшалӑх, ҫавӑн пекех 25 муниципалитет архивӗ. Вӗсенче пӗтӗмӗшле 2 миллион та 700 пин ытла документ упранать. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи архивсен конференцийӗнче ӗҫлӗ ыйтусем чылай пӑхса тухрӗҫ. Ҫав шутра нумай ҫул пухнӑ хаклӑ тупрана тухӑҫлӑ усӑ курассине те. Паянхи лару-тӑрура ку уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе 11-мӗш класра вӗренекенсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене пӗр уйӑх каярах тытӗҫ. Унсӑр пуҫне тата санитари тӗлӗшӗнчен те ҫирӗпрех пулӗ. Ҫак ыйтӑва правительство шайӗнчех пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал экзамен ирттерсе пур ача пӗлӗвне те тӗрӗслемеҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳ илме каяс шухӑшлисем ҫеҫ патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре 37 вырӑнта тӗрӗслев пункчӗ пулать. Вӗсенчен 35-шӗ шкулсенче вырнаҫнӑ. Килте тата айӑплава пурнӑҫлакан учрежденире пӗрер вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Пур пунктра та дезинфекци тумалли хатӗрсем пулӗҫ. Пӗтӗмпе вара 532 аудиторире ачасене йышӑнаҫҫӗ. Пӗр пӳлӗмре тӑхӑр шкул ачинчен ытла пулмалла мар. Экзамен тытакансем пӗр-пӗринчен метр ҫурран ларса тухмалла. Аслӑ пӗлӳ илес ӗмӗтлисем ыйтусене мӗнле хуравланине 85 ҫын сӑнаса тӑрӗ. Экзамена телефон е ытти техника илсе кӗме чарас тӗллевпе металл шыракан хатӗр витӗр кӑларӗҫ тата чир ересрен ӳт температурине виҫӗҫ. Экологи ыйтӑвӗ аслисемпе пӗр танах шкул ачисене те канӑҫсӑрлантарать. Ҫамрӑк ӑру ҫутҫанталӑка хӳтӗлессине пысӑк тимлӗх уйӑрать кӑна мар, ӑна сыхласа хӑварас тӗлӗшпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ та шутласа кӑларма пултарать иккен. Вӗсен шутӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейра вӗренекенсем те. Ҫак кунсенче ҫамрӑксем пӗтӗм тӗнчери инженерсен чемпионатӗнче палӑрчӗҫ. Кейс-ин ӑмӑртура Чӑваш Енри шкул ачисем халӑха ҫутҫанталӑка пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине аса илтернӗ. Ҫамрӑксем пластик материал каяшӗсене пухса вӗсене тепӗр хут усӑ курмалли меслетсем сӗннӗ. Вӗсем тавралӑха ҫӳп-ҫапран хӳтӗлеме пулӑшакан социаллӑ реклама плакачӗсен тата ҫуртсемпе офиссем валли ҫӳп-ҫап пуҫтармалли уйрӑм савӑтсен макетне хатӗрленӗ. Ҫынсене ҫӳп-ҫап пуҫтарма хавхалантарас тӗллевпе Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫамрӑксем кӗсье телефонӗ валли ятарлӑ хушӑм та шухӑшласа кӑларма сӗннӗ. Вӗсен шучӗпе, хытӑ каяша уйрӑм пуҫтаракансене ятарлӑ паллӑсемпе хавхалантармалла. Ҫак балсемпе аслисем пӗр-пӗр япала туяннӑ чухне, ачасем вара ӑса вӗрентекен вӑйӑсем уҫласа илнӗ чухне усӑ курма пултарӗҫ. Хӑйсен ӗҫне онлайн мелпе тивӗҫлӗ хӳтӗлесе Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫамрӑксем тӗнче шайӗнче иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Ҫак ҫитӗнӳпе чарӑнса ларасшӑн мар вӗсем. Ҫитес ҫул та пултарулӑх ӑмӑртӑвне хутшӑнас тӗллевлӗ. Тен, пӗрремӗш вырӑна та тухма май килӗ. Халь кӑна ачасем те ҫӳп-ҫап пуҫтарас ӗҫе епле хутшӑнма пултарнине каласа кӑтартрӑмӑр. Пӗчӗккисем те тавралӑх тасалӑхӗшӗн тӑрӑшни паллах савӑнтарать. Манӑн ӗҫтешсем вара ку эрнере аслисем пурнӑҫа кӗртес текен пысӑк проектпа та паллашрӗҫ. Елчӗксем чылай ҫул купаланнӑ хытӑ каяш купине тирпейлес тӗллевлӗ. 30 ҫула яхӑн 53 ялтан ҫӳп-ҫапа ҫак вырӑна турттарнӑ. Ял хуҫалӑхра усӑ курмалли гектар ытла тухӑҫлӑ ҫӗр ҫинче хытӑ каяш купи сарӑлса выртать. Шӑрши вара пӗтӗм таврана ҫавӑрса илет. Ҫӗр сийӗ кулленех тасамарланса, чыссӑрланса пынӑ май Елчӗк салинчи тата ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансен пӑшӑрханӑвӗ те ӳссех пынӑ. Кӑҫал хытӑ каяш купине рекультивацилеме пуҫланӑ. Ҫак ӗҫпе 2017 ҫулта ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Проектпа смет документацисене хатӗрлерӗмӗр. Вӑна пире проектная организация проектор туса. ҫырса пачӗ. Ун хыҫҫӑн икӗ тӗрлӗ экспертиза тухрӑмӑр экологи тӗлӗшӗнчен тата ҫавӑн пекех хаксем тӗлӗшӗнчен ҫак экспертиза витӗр тухса. Ҫавна та палӑртма кӑмӑллӑ, 2020 ҫулта ҫак Таса ҫӗршыв программӑпа вӑл наци проектне, экологи наци проектне кӗрет. Пирӗн ҫак свалкӑна рекультиваци тумашкӑн патшалӑх енчен укҫа уйӑрчӗҫ. Эпир вара ҫак аукцион ирттерсе подрядлӑ организацине, вӑл Севастополь тӑрӑхӗнчен «Феникс» текен организаци выляса илчӗ. Муниципаллӑ контракчӗн хакӗ 8 миллион та 330 пин. Ҫӳп-ҫап тӑкмалли вырӑнта халӗ трактор-машина сасси пӗрре те чарӑнмасть. Кашни кун пысӑк транспорт пӗр чарӑнми хутлать. Унта-кунта выртакан ӑпӑр-тапӑра пӗр вырӑна пуҫтарса пусармалла. Каярах вара щебень, тӑм, ятарлӑ материал хурса ҫак лаптӑка хура ҫӗрпе хупласа хумалла. Малалла та сӑмахӑмӑр хӑрушсӑрлӑх пирки пулӗ. Экологи хӑрушсӑрлӑхӗ мар, сывлӑха, пурнӑҫа хӑрушлӑхран упрасси пирки. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑҫемӗн шыва кӗрекенсем тупӑнсах пыраҫҫӗ. Шыва кӗмелли тапхӑр официаллӑ майпа уҫӑлман та-ха. Пӗрех ҫу ҫӗртме уйӑхӗсенче шыв-шур икӗ теҫетке ҫын пурнӑҫне татнӑ. Алина Сусметова корреспондент тата ҫӑлавҫӑсем шыв ҫинчи хӑрушлӑх пирки аса илтереҫҫӗ. Юлашки кунсенче хӗвел хӗрӳрех хӗртет. Халӑх шыв хӗрринелле туртӑнма пуҫларӗ. Шыва кӗмелли тапхӑра уҫман. Шыв температури 17 градус ҫеҫ. Апла пулин те чӑмпӑлтатакансем пур. Тухтӑрсем шыв 20 градусран ытларах ӑшӑнсан ҫеҫ кӳлӗре е пӗвере киленме юранине калаҫҫӗ. Ахальлӗн шывпа сывлӑш температурин пысӑк уйрӑмлӑхӗ инкек патне илсе ҫитерет. Шӑнӑр туртать, чӗре тапма чарӑнать тата ытти те. Ҫу ҫӗртме уйӑхӗнче ҫеҫ Чӑваш Енре 20 ҫын путса вилнӗ. Нумай тӗслӗхре пыра хаяр шӗвекпе чӳхенипе шыва вӗрне лекнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Атӑлҫире 10 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ пулсан, вӗсенчен иккӗшӗ ҫул ҫитменнисем, пӗри Чӑваш Енре пулса иртнӗ. Хӑвна тимлӗ тытмасассӑн ҫыран хӗрринче шыва кӗрнӗ чухне инкек те пулса тухма пултарать. Июнь уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар Атӑл хӗрринче пирӗн инкек пулса тухрӗ. 15 ҫулхи арҫын ача ушкӑнӗ пилӗк-ултӑ ача унта пулнӑ ӗнтӗ. Ҫыран хӗрне килеҫҫӗ вылямашкӑн, канмашкӑн. Ҫак 15 ҫулхи ача ишме пӗлмест. Шыва кӗрет те Атӑла кӗрет. Урисем шуса каяҫҫӗ те шыва ӳкет. Ишме пӗлмен пирки шывран тухаймасть, шыванех кайса путать ӗнтӗ. Ку тӗслӗхпе халӗ тӗпчев пырать. Инкек пурне те тимлӗрех пулма хистет. Ҫуллахи тапхӑрта пирӗн халӗ ӗнтӗ шкул ҫумӗнчи лагерьсем те ӗҫлемеҫҫӗ. Ачасен ҫуллахи лагерьсем те ӗҫлемеҫҫӗ. Ачасем хӑйсене хӑй кун хушшинче выляса ҫӳреҫҫӗ. Нумайӑшӗ ял тӑрӑхне кайса. Ял тӑрӑхӗнче урамра интереслӗ вырӑнсем ҫыран хӗрринче. Ҫавӑнпа та эпӗ аслисене, ашшӗ-амӑшсене сӗнӳ парасшӑнччӗ. Чылайрах калаҫӑр ачасемпеле. Хӑйсене мӗнле тытмалла урамра, мӗнле тытмалла ҫыран хӗрринче, мӗнле тимлӗ тытмалла хамӑра шыва кӗрнӗ чухне. Ачасене шыва кӗрме пӗччен ярмалли ҫук. Аслисем, ашшӗ-амӑшсем юнашарах пулмалла. Пурнӑҫри тепӗр хӑрушлӑх – терроризм. Нумай чухне ҫак усал пулӑм таҫта аякра, пире ниепле те пырса тивмест пек туйӑнать. Сыхӑ пулсан Турӑ та сыхлать теҫҫӗ. Уйрӑмах халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче, суту-илӳ ҫурчӗсенче террор ӗҫӗсене хирӗҫ кӗрешес йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Анчах та хӑш-пӗр организацисем хӑйсем ҫине ҫак яваплӑха туллин илмеҫҫӗ. Ҫитменлӗхсене эрнекун правительство ҫуртӗнче террора хирӗҫ кӗрешекен комисси ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Терроризмпа кӗрешекен комисси халӑх йышлӑ пухӑнакан объектсене тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑрать. Вӗсен терроризмран халӑха хӳтӗлеме тивӗҫлӗ майсем туса памалла. Антитеррор комиссийӗн аппарачӗн ертӳҫи Евгений Терешин палӑртнӑ тӑрӑх, паянхи куна республикӑра 234 суту-илӳ объектӗнчен пурне те тенӗ пекех тӗрӗсленӗ. 193 объект хӑрушсӑрлӑх паспортне йӗркеленӗ. Тӑхӑр суту-илӳ объекчӗн ертӳҫи вара ҫак яваплӑха хӑй ҫине пач та илесшӗн мар. Хӑна ҫурчӗсемпе хостелсенче те ҫитменлӗхсемсӗр мар. Ҫичӗ кану ҫурчӗ хӑрушсӑрлӑх паспорчӗсӗр. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗ Республика кунӗ. Кӑҫал вӑл ахаль уяв кӑна та мар, Чӑваш Ен 100 ҫул тултарать. Пысӑк йышпа пухӑнмалли пулӑмсем пулсах каймаҫҫӗ те, ҫапах та Чӑваш Ен уява тӗплӗн хатӗрленет. Шупашкарӑн тӗп урамӗсене уява халалланӑ баннерсем темиҫе эрне каяллах вырнаҫтарма пуҫланӑ. Ялавсем те вӗлкӗшеҫҫӗ ӗнтӗ. Транспорт ункисенче чечексем ешереҫҫӗ. Шупашкар хулин урамӗсенче унта та кунта картинӑсем курӑнма пуҫларӗҫ. Ку вӑл Чӑваш Енӗн паллӑ 100 ҫынни арт-проектӑн куравӗ. «Анне» монуменчӗ патӗнче чечексенчен пуҫтарнӑ Чӑваш Республикин картти пулӗ. Кунта сехет вырнаҫтарӗҫ. Вӑл уявччен мӗн чухлӗ вӑхӑт юлнине кӑтартса пырӗ. Ку арт-объект халӑха илӗртекен вырӑн пуласса шанаҫҫӗ йӗркелекенсем. Хӗрлӗ Чутай салинче те халӑх пухӑнакан вырӑнсене хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, Хӗрлӗ Чутай Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ уявсене ирттермелли иккӗмӗш лапам. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче кунта та ҫӗнӗ объектсем уҫма палӑртнӑ. Чӑваш автономийӗ пӗр ӗмӗр тултарнине халалланӑ сумлӑ парнесем. Чӑваш кӗнеке издательстви тӑрӑшнипе ҫӗнӗ кӗнеке кун ҫути курчӗ. Чӑваш халӑх кун-ҫулне республика аталанӑвӗн тӗрлӗ тапхӑрне сӑнлать вӑл. Ҫӗнӗ кӗнекене Чӑваш наци музейӗнче пахаларӗҫ. Авторсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗл пулчӗ. Ҫак ҫӗре эсир пӗлетӗр-и, ватӑ та вӑл, ӗмӗр ҫамрӑк та. Петӗр Хусанкай шӑрҫаланӑ сӑвӑ йӗркисене тӗпе хурса ят панӑ ҫак кӗнекене. Ахальтен мар. Мӗн авалхи пулӑмсенчен пуҫласа паянхи кун историне ҫак сумлӑ альбомра вырнаҫтарма пултарнӑ авторсем. Чӑваш кӗнеке издательстви питӗ тӗплӗн хатӗрленчӗ Чӑваш Республикин юбилейӗ валли. Эпир малтанах кӑлартӑмӑр кӗнеке, кӗнеке-альбом Чӑваш республикисенчен, чӑваш историйӗ ҫинчен. Ҫак кӗнеке-альбомра пӗтӗм чӑваш историне пуҫтарнӑ, ученый-историксем тӑрӑшса ӗҫленӗ. Вӑл кӗнекере фотографисем, архивлӑ документсем тупма пулать. Вӑл кӗнекесӗр пуҫсӑр чи илемлӗ сӑн ӳкерчӗксем, чи илемлӗ фотографисем ҫак комплект фотографисем, комплект открыток кӑлартӑмӑр. Вӑл фотографисем нумайӑшӗ пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан питӗ талантливый фотограф Александр Агатеев тунӑ фотографисем кӗчӗҫ вӑл комплекта. Паха та кӑсӑклӑ материал авторӗсем Евгений Касимов, Федор Козлов, Сергей Кадыбайкин истори ӑсчахӗсем. Чылай ҫул пуҫтарнӑ, чылай вӑхӑт тӗпченӗ пулӑмсем паян йӑлтах пӗр вырӑнта, пӗр хуплашка ӑшӗнче. Кӗнекепе паллашнӑ май кашниех хӑйне валли усӑллӑ та ҫӗнӗ хыпар пӗлме пултарӗ. Энциклопеди евӗр йӗркеленӗ альбомра ятарлӑ кӗсьесем пур. Вӗсенче истори докуменчӗсен, авалхи хаҫат-журнал ӗмӗлкисем вырнаҫнӑ. Ҫак кӗнеке илемлӗ кӑна мар, тата питӗ пысӑк истори пӗлтерӗшлӗ япала. Мӗншӗн тесен паянхи кун та алла тытма илемлӗ ҫак япалана. Анчах та вӗт-ха ҫулсем иртсен, ҫак кӗнекене уҫсан питӗ кирлӗ чӑваш историйӗ пирки кирлӗ япаласене пӗлме пулать ҫак кӗнеке ҫинчен. Ҫавӑнпа та пысӑк тав ҫак кӗнеке тӑвакан авторсене. Ман шутпа, унсӑр пуҫне, паллах, ҫак кӗнеке пирӗн Чӑваш Республикине килекен хӑнасене валли питӗ лайӑх, питӗ вырӑнлӑ парне пулма пултарать. Чӑваш Ен, ӗмӗрсем иртсен те эсӗ ҫамрӑк. Ку кӗнекене вуланӑ май Чӑваш ҫӗршывӗн кун-ҫулӗпе, халӑх йӑли-йӗркипе паллаштаракан кинофильмсем те пӑхма пулать. Телефонпа ятарлӑ паллӑна ӳкерсе илсен интернет уҫлӑхӗнчи кадрсем тӳрех ал тупанӗ ҫинчи пек курӑнма пуҫлаҫҫӗ. Кӗнеке тиражӗ 4000 экземпляр. Ҫамрӑк ӑрушӑн паха та ҫӗнӗ материал, аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн вара ҫамрӑклӑха аса илмелли кӑмӑллӑ пулӑм, палӑртаҫҫӗ кӗнеке авторӗсемпе пӗрремӗш вулакансем. Ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленсен чӑваш Акатуя тухать. Ҫак уява ҫамрӑк ӑру та хаваспах хутшӑнать. Анчах кӑҫал тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе шӑпӑрлансем вӑййа та, юрра та виртуаллӑ майпа тухаҫҫӗ. Кун пирки Юлия Адюкова корреспондент тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Кашни ҫулах ача-пӑча Акатуйне пысӑк лапамра, савӑнӑҫлӑ та шавлӑ лару-тӑрура ирттерекенччӗ. Кӑҫал вара унӑн йӗрки кӑшт урӑхларах. Тӳресем ачасемпе вӗсен ертӳҫисен пултарулӑхне интернет уҫлӑхӗнче хаклаҫҫӗ. Пукане, пукане, эс пӑхатӑн ман ҫине. Пукане, пукане, эпӗ пулас сан анне. Фестивале кӑҫал ҫӗнӗ номинацисем те кӗртнӗ. Акӑ, сӑмахран, ачасен тӑван ен культури, халӑх йӑли-йӗрки, историйӗ тӑрӑх чӑвашла кроссворд шутласа кӑлармалла. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – вӗрентекенсем валли алӑ ӗҫӗн ӑсталӑхӗ уйрӑм конкурс йӗркеленӗ. Шупашкар хулинчен питӗ нумай участниксем, вӗсем шкултан та, ача сачӗсенчен те. Ытти районсенчен ӗнтӗ вӑл Канаш хулинчен пирӗн заявкӑсем пур. Сӗнтӗрвӑрри районӗ, Муркаш районӗ, Комсомольский. Асатте-асанне йӑли-йӗркисене пурне те упраса хӑварма пулӑшать. Шанатпӑр ӗнтӗ ҫавна. Ача-пӑча Акатуйне хутшӑнакансен йышӗ кӑҫал 4 хут ытларах. Ытти ҫулсенче тӗп хулана килсе ҫӳреймен шӑпӑрлансем кӑҫал ҫӑмӑллӑнах фестивальте хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма пултараҫҫӗ. Сири, сири, Республика кунӗнче ирттерме палӑртнӑ хӑш-пӗр уяв интернет уҫлӑхне куҫрӗ терӗмӗр. Теприсене вара ҫурла уйӑхне хӑварнӑ. Ҫакна пӑхмасӑрах ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче те уяв кӑмӑлне туйса илме пултарӑпӑр-ха. Наци телекуравӗ Шупашкарти тӗп вырӑнсенчен тата районсемпе хуласенчен тӳрӗ эфира тухма хатӗрленет. Пирӗн туссем, урӑхла каласан эсир, Чӑваш Енрен аякра тӗпленнӗ чӑвашсемпе те телекӗпер пулӑшнипе ҫыхӑнма пултаратӑр. Республика кунне пӗрле уявлатпӑр, унччен вара сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр.